Danai Lidu lam mayan hkan na mare kahtawng makau grup yin hkan, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai majaw, gasat poi byin wa na hpe ginra masha ni myit sak nga ai lam chye lu ai. Jun praw 3 ya jahpawt hta mung, Lawa mare, Hpungkyi jawng kaw yup ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 390, n-gun 60 jan lawm ai, lagaw lam hpyen hpung ni, dumbung hka rap nna mare baw makau grup yin hkan, shamu shamawt chyinglau hkawm ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt ai a majaw, KIA hpyen dap hte gasat poi jahkring hkring byin ai lam nga ai nna, ya na zawn Myen hpyen gumshem dap ni mare makau hkan sha shamu shamawt chyinglau hkawm ai hta, mung mare masha nga ai makau grup yin hkan gasat poi byin nna, mung mare masha hkra hkala hkrum wa na hte, hkawm sa hkawm wa sharin lam a matu, ginra masha ni hkrit tsang nga ai re. Jun praw 2 ya shani Chyalu Tsup mare maga de na shamu shamawt yu wa nhtawm, Lawa mare Hpungkyi jawng kaw wa yup nna, bai matut shamu shamawt wa ai hpung ni re hpe sagawn chye lu ai.